than Jordan. Either you take Jordan, ou bien tu prends Jordan or nothing will happen rien to you. Arriver. Naaman got upset. Naaman se fâche. Say, who are you talking to? À qui tu parles? Who are you telling to go to Jordan? À qui tu dis d'aller dans Jordan? I look like somebody who needs to go deep in Jordan. Est-ce que je ressemble à quelqu'un qui parle with all the glory I have, avec toute la gloire with all the money I have, tout l'argent que all j'ai, the position I have, toute ma position, all the people I deal with, tous les gens avec qui je traite? Can I go to Jordan? Est-ce que je parle I don't look like somebody who's been in Jordan. Je ressemble pas à quelqu'un qui va dans Jordan? And people say, if you don't take Jordan, you're still a leper. You know that? Allez, you know, Jordan, you know some neighbor, hey, Naaman, please, just go. S'il te plaît, just vas-y, go. Vas-y seulement, vas-y. If you don't take Jordan, si tu prends pas Jordan, you will stay a leper. Tu demeureras lépreux. Thing else with this meal, how can I? Because the person was full of himself. Mais parce que la personne était we see those people in the society today. On voit ces gens dans la they are full of themselves. Rempli d'eux-mêmes. When you ask them a question, tu leur demandes, oh, I know, I know, oh, I know. Je sais, je sais, listen, je if you know, you will not be here. Si tu sais, if you know what ici. You're doing, you won't be here. Si tu sais ce que tu fais, tu everything pas ici. They humility is a fruit. L'humilité, c'est it's a lifestyle. C'est un style de vie. Who demonstrates that you are ready to submit? Qui demande que tu es prêt à te soumettre? You are ready to be obedient. Tu es prêt à être obéissant. And when you are obedient, okay, quand tu es obéissant, you preparing yourself for a blessing. Tu te prépares pour la bénédiction. Somebody talk, because I know one thing. Bah, je sais une chose. The person who has my blessing, celui qui a ma bénédiction, is maybe the one who's passing by. C'est peut-être celui qui passe. I remember the first time I came in Canada, in Toronto. La première fois que je suis arrivé à Toronto. Coming from New York. Venant de New York. I came in Toronto. It was just for those of you who know, it's Dundas Square now. Pour ceux qui connaissent là où c'est maintenant Dundas Square. Long time ago, it was not even Dundas Square. It was just Yonge and Dundas. Yeah. À l'époque, c'était même c'était Yonge. And then I stopped. I didn't have a watch. I asked somebody. Je m'arrête. J'avais pas de montre. What time is? You know, you're learning English. What time is, sir? And the man stopped. He says, "Time for you to buy a watch." Et l'homme me dit, c'est le temps d'acheter une montre. And I was like, whoa. Dit, oh. This is the city I came to live. Et ça, c'est ici je vais vivre. God is good. Dieu est bon. And I just turned my face like this. Je tourne sur moi. I saw a big clock in Eaton Center. Just a big clock. Je vois la grande montre sur Eaton Center. And I can see what time was. Et je vois le temps. Just right there. Juste là. I said, oh, what kind of country is this? Mais quel genre de pays ça? But you know, when people are humble, quand les gens sont humbles, the society becomes a good place to be. La société devient un endroit où il fait agréable. The church is full of people who don't want to humble themselves. L'église est remplie de gens qui veulent pas s'humilier. Humility is not become a fool of everybody. L'humilité, ça veut pas dire tu deviens la stupidité, la risée de tout le monde. No. Humility is a something you need in your life in order to attract your blessing. L'humilité, c'est quelque chose dont tu as besoin dans ta vie pour attirer la bénédiction. Toi, tu amènes la voiture. Because you're not supposed to stop tu me. Sais pas, you know who I am. You tu know sais who qui I am. Tu sais qui je suis? The police was shaking. Le policier tremblait. In a country of, you know, law is not like here. Ou un pays où la loi n'est pas comme ici. But I want to teach you today, hide who you are. Je vous apprends cacher qui vous êtes. Let Jesus show up in your life. Que Jésus soit manifesté dans votre vie. Take all your glory. Prenez toute votre gloire. All your PhD. Pour tout votre doctorat. All your diploma. Pour votre diploma. All your knowledge. Tout votre connaissance. Put it aside sometime. Mettez-le de fois à côté. Let God lift you up. Et que Dieu vous élève.